Sulang e Mister Salvador Tellames, e mereng a suliu, sulem kau me a rechad er a media el mo sebechir el me cover tia el kora di mle mereched el okedong el kirel a tia el bo dongedmokl er ngii er a afternoon. Me di bo kumtechei er kid el rokui e sola e doureng a sulel a Speaker el mlo sebechel el me join er kid, me a Senate President, dirrek el mlo sebechel el mei. Tirka el governors er a beluu er a Belau el mlo sebechir el me join, of course, a Chairman er a Governors Association, Yositaka Adachi, a Speaker er a Melekeok State, el kuk omtechei er a Speakers e ngar tiang. Salvador, tia el uldasu el mo llach a kot a ng mermang er medad el mle kldmokl er chelecha el sils, el sebechir aika el teblo el blai er a Olbiil er a Kelulau el mlo mereched el kudmeklii, me ak kmal mereng a sulel aika el teblo el chambers er a Senate me a House el ua blo el mereched el rongesii a answer er sel babilnged el mlo er tir el olengit el uase bo lsebeched el take care er tia el tekoi er a appropriations me a authorizations el mo er a state government. El uaisei Speaker, e kau me a Senate President, e tia el uldasu el mo llach er chelecha el bo de sain er ngii a mo numbers 9-63. E oltirakl er aika el tia el moktek er tia el llach, e ng mo sebechel aike el udoud el block grants el mo er a state government el mo tobed el oeak a klisichel a continuing resolution. E dirrek el chelsel tia el bill e ng bleketakl el uase a lsekum ng kora mla er ngii a rraureng er sel 50 el kluk el mo modechelel a ududir a remelai a Social Security, e tia kid el language er tia el llach a dirrek el mo meketeklii el uase ng melemolem el national government me a finance a mo msa udoud a Social Security el mo uchul e ng sebechir el issue er sei kid el 50 el kluk el dechelel a ngeso el mo er a remelai a Social Security. E kid a teblo el moktek el kldmokl tia el llach. Di ngar er ngii a ta er a ngar er a chelsel tiang el ua dirrek el semecheklii tia el mondai me ng diak deluut el mo chelebangel er ngii el kirel a state. Ng ua bo lerellii el uase aike el udoud el mo er a state er chelecha el mong el oeak a block grants, a sel ta el de pass er a continuing resolution e ng include aike kid el udoud me ng diak el bo el ua mo chelebangel er a kuk ileakl el udoud me a lechub e ng ileakl el llach el oltobed a udoud el mo er a state. Sei kid a dirrek el mo sebechel el kudmeklii tia el RPPL 9-63. Ak di mereng a suliu aika el eru el blai el dirrek el mlo sebechemiu el oker er aike el mle proposed el amendments me a kora riders. A rechad er a Belau a se ng uleklou me a lechub e ng telechull. E klou a ultutelel aike el telechull, e kemiu el senators me a delegates, ng di kede locha oba sel kora kltarreng me a uldasu e se ng ngar er ngii a appropriate time e kede mo deal el obengkel aike kid el oberaod el issues. For now, e ng klou a ultutelel de mereched el sumecheklii tia el mo uchul e a ngeso a mo er a state government. Me ak mereng a suliu el kirel aika tia el action er kemiu er chelecha el sils. With this, Speaker, ng ngar er ngii a kuk ngodech el soam el mo er tiang. Okay. Elbo Senate President el mo. President, me a ungil el ta sils el eko er kau, me a ungil el ta sils el eko er a Speaker, me a, of course, a Senator Baules, me tirka el governors el ngar tiang. Ak kora mo reminded er a se er a state of emergency. E a colleagues er ngak er a Speaker a dilu el uase ng diak el sebechem el nguu a cheluch me a ralm el mo uldak e mo cheklii e bo luldak. Me a kumdasu e President e tiang a mo telkib el kora mo, kemam tia el mo omdasu el uaisei kid, e kemam tia el mla nguu a cheluch me a ralm el mei e aki mecheklii e tia kid el mla mo uldak. Ng se kora belkul a uase, President, sel bo el kakebos a uldesued, e le ngar er ngii a chimo el moktek er kid el uase ng ngar er a beluu a kedmekill. E ng mo diak aike kid el ngar er a delongeled e kemiu el delegates el ngar tiang. Me ak kmal mereng a sulel a colleagues er ngak, me a President, Senator Baules, el mlo tobed aike el differences er kemam. Le ngera uchul, te chad er a Belau a kot. Me ak, Speaker, ak kmal di mereng a sulem. Ng sebeched el cheldecheduch, e me aike el differences er kid me, e merekong e think about er a rechad er a Belau. Ng di kid a bo kdung e President e kmal mesaul, ak di kmal mereng a sulem el tia el rechedel a ureor el kim ngiluu el meskau e ng kumdasu e aika el chingrek a dirk dengei mes. Di kmereng a sulem, kemiu el rokui el delegates el ngar tiang. E kemiu, ngka kid a chairman er a governors el ngar tiang. Ng diak el sebechemam el choitii aika el states er a beluu er a Belau me lak a ngeso el mo er ngii. That's impossible. Me ak di nguu a cheldecheduch er tia kid e msa techellel a Senator Baules a lsekum ng ngar er ngii a kuk soam el kmung e. Me ak dirrek el kmal mereng a sulel a Senator Baules le ng ngka kid a kora klou er kemam e President e dirrek el kora omtebechel er kemam er a ulaol me ak mereng a sulel el rokui. Okay. Mesulang. Sulang. Speaker. President, tiang a ikel bla kdung tia House Bill. E since ng House a ua el ngerachel er ngii, e me kbsa techellel a chairman er a Governors Association. President, ngak a di sel babilngel el ulemeklatk a senators er a kmeed el ngar er a edei el sandei er a mla me mong el uase me bo el ta er ngii e pass er tia el supplemental budget. E mo ker a ikel uleklou el, e sola e ng dirrek el ta er a uchul e ng mlo sebechel el merael tiang, ng di ng mlad sel chimong e merekong e kemam a okisii tiang. Ng di ng ulemtechei er a governors e tirka a kim dak el oureor me de bsa techall me le du sesei, e ngak bo kungsimer er a kuk, ka bo e chairman a association. A kumdasu a ikel kired el kmong a bla ledu President e Speaker, e kemam a ki di mo sebechek er kemam el aika el bek el state a luldimukl er a Oreor a ultuil er a klou el amt er a ua aika kid el tekoi, tokuni block grant. Le ng bek el rak el ki mo mechur el uase ng ngar er a chelsel a iosang er kemam me ng sel bo el uaisei kid e ng kede di, a ki di mo sebechek er kemam, e ng di ki oumera el uase ng a rokui el tekoi a di bo domdengchokl a leadership e a cheldecheduch, e a ltang mo er ngii a klakakoes er a uldasu, e ng di a bek el beluu a melemolem el oumera el uase ng priority er a cherrengelel a leadership el kirel aika el bek el state. Le ng te ngar er ngii a rechad el ultuil a urerir, me a rokui el tekoi er aika el state el omecheliu a delengchokl el kuk ngar er aika kid el beluu. Me ng diak a di, basically a di bo kumtechei er a governors er a beluu er a Belau el rokui, e kureng a sulel a Olbiil er a Kelulau el uldimukl er a president el mlo sebechel el kudmeklii a ua tia el ureor el chang me ng mo sebechel a bek el state el melemolem, bo lemeklou er kemam el uaseng a ki melemolem el ngar er ngii a telemam el sebecham el di ua klou el amt el melemolem er a urerel. Kom kmal mesulang. Sulang, Governor. Speaker. A delegates el ngar er ngii a bebil a delegates el ngar tiang. Aki mle er tiang a Senate bill me aki mei, me tia kid kuk House bill me aki dirrek el mei. Sola e kureng a sulem e President, dirrek el oureng a sulel a President a Senate, Senator Baules me a rokui el senators. E ng soak a rechad er a Belau el orrenges er a ureor er chelechang el bo lodengei el uasei a ureor er a Olbiil a di uaisei. Kemam a ngetetang er a Olbiil a medengei el ng bek el rak e ki mo chemau aika kid el mondai. Ng di aika natural, aika diak el out of ordinary. Bek el rak e sel bo domes a budget e ng mo uaisei kid. Me ng ak di oureng a sulel a President a Senate el aki ua mildesim er a government er a Friday night, se er a bo laki pass er a supplemental budget. E ng di ki millemolem er a Sabadong me a Sunday el cheldecheduch e ko el mo reach er a consensus er a tutau er chelecha el sils. Ng sebecham el kongei el okiu sel babilngem e President el mle er ngak me a President el uasei ng om consider tia el budget, ng di aika kid el teblong. Le kemam e President a di mle kaumondai el mo, despite sel babilngel a chairman a Governor Association, Aki di mle kau mondai el mo me a diak a budget, e me a tmuu er a beches el fiscal year, e aki mle kemam el mecheseches. Ng diak a ngodech el sebecham el rullii. Sei a ki kungedecheduch a Senate President e ng mlo bleketakl el uaseng a BISA me a ngii di el ngerang a diak el sebechel el mo tmuu er tia el budget, e sei kid a klebekelel a Constitution er a beluu er a Belau, el ngar er ngii a provision el oungerachel el uasei sel bo er ngii a ngar er ngii a mondai, e kede mo er a President e ng mei el rokui. Sei kid a ki bltik er ngii el okiu a advice er a rechad er a llach er a both er a Senate me a House. E ng sei kid el kelilechesii a babilngem el mei. Tia kid a ki mngiluu er a kebesengei er a elii, e a tutau, e aki mo oureor, e pass er a budget, e ikel multobed er a babilngem el uaseng kmal di mo teblong el mo er tia el budget. Di ikel udoud er a state block grants, me a ikel udoud el ikel a Social Security. Me aki kilengei me ng bo el klou a rengrir a governors me a rechad er a beluu el udoud er a ikel udoud, me tirke el senior citizens el melai a SS, el uaseng mo melemolem a ududiu el molai. E kemam a di uaisei ureram aki kaumondai, ng di ki dirk mo reach er a compromise. Ng diak sel compromise el losaod er ngii a Kambes, ng kuk ta er a compromise el mlo soam el reach er ngii er chelecha el tutau, e President. Ak oureng a sulem e President, kau me a rechad er a media el mlo sebechiu el mer tiang e cover tia el cheldecheduch er chelecha el afternoon. Mesulang. Okay, kom mesulang Speaker, a kumdasu a ikakid el bla mdung, kau me a Senate President me a omtechei er a Governors Association a sum up a results me ng ungil a rengud er ngii a uaseng ng ngar er ngii a kom lak a ikets er a mondai. E a doureng er ngii a uasei lak bo lsiukang er kid el kora mo last minute me ng di tia el bla mkedmeklii a mla smecheklii a rael er aika el merael mei el budget el continuing resolution a mo sebechel di melemolem el include a state. Tia me kulengit er kemiu el mer tia, kora kemiu a governors el dirrek el ngar tiang e de witness e de sign er tia el bill. Ia, oi. Me tia kemiu. Oi, tirke kid a chairman a Governors Association a Rachi me a Governor Ngiracheluolu er a beluu er a Ngcheangel, me a Speaker Tellei er a beluu er a Melekeok, Governor er a State er a Beliliou el Temmy Shmull, Delegate Ngemaes er a Imeliik, me a Delegate Ungidobel, sioning er a President, e mo sign er tia el uldasu el mo llach, me sebechel ngar er ngii a bla state block grant, tirke el melai a $50 er a Social Security benefit. 9-63.